Aku berpikir, wah iki harus ada cara iki ben aku watuk ning ora dikucilkan ya toh. Halo. Hai, bertemu lagi di Teng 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 Gabul Studio ya. Masih dalam suasana cokor, curhat karena corona. Masih dalam suasana karantina. Orang-orang itu tidak diperbolehkan untuk keluar rumah kecuali itu kepaksa kerja dari rumah, beribadah dari rumah, nganggur di rumah ya. Nah, ini juga menghimbau juga untuk semuanya, jadi jangan panik, jangan ibaratnya termakan sama media. Emang media-media sekarang itu beritanya emang luar biasa. Kalau kita tidak saring itu bisa-bisa ini malah mubal ya. Harus ngopo-ngopo wedi, harus ngopo-ngopo wedi. Nah, kita harus pinter-pinter. Salah satunya yaitu himbauan pemerintah itu jaga kebersihan ataupun cuci tangan. Kita himbau juga untuk member dari geng Genjik ya, ada Apin, Soleh, Copet, Hiding, Kutil ya. Kalian di rumah juga harus menjaga kebersihan, cuci tangan, menjaga kebersihan. Mau positif, mau barang, cuci tangan. Khusus delo bareng pit itu koma cuci tangan, mandi gitu. Wah, aku juga kayak gitu, cuci tangan. Kali turu aku ya tau bertemu HP, itu kayak cuci tangan. Terus delok toko omah cuci tangan. Saya itu sehari beberapa kali cuci tangan sampai ini ngelotok kabeh. Jadi setiap hari itu harus cuci tangan, jaga kebersihan, jaga daya tahan tubuh ya. Jangan panik. Kita lihat zaman sekarang itu bunyi kentut itu lebih berharga, lebih dihormati daripada orang batuk. Karena saya juga pernah mengalami juga kemarin di minimarket sebelah saya itu batuk. Buru-buru tutup ini muka, ditutup apa? Wah, ini corona. Nah, seperti itu. Efeknya ke masyarakat itu luar biasa. Beda lagi karo kentut. Tut. Wah, kentut iki paling ngono tok ya. Mangkane aku juga tahu ngalami nang supermarket ya. Dalah kene aku gatel banget. Tenggorokanku gatel banget dan di samping kanan kiriku itu enak wong. Ya aku piye nek aku nggo watuk aku dikucilkan, nek ora watuk kok kene gatel banget. Aku berpikir wah ya harus ada cara iki ben aku watuk ning ora dikucilkan ya. Sidane aku watuk yo kok anak kene ku surabet apa kene gatel banget. Terus tak lanjut ke beatbox. Jadi gini. Akhirnya paling mau ngeirone masih ahli beatbox paling kalau batuk nih gini. Makanya untuk warga-warga Indonesia semuanya jaga kebersihan, terutama cuci tangan gitu ya, jaga daya tahan tubuh, istirahat yang cukup, makan makanan yang teratur, tidurnya harus yang cukup juga, perbanyak air putih begitu. Untuk konco-koncoku, sobat-sobatku, dulur-dulurku ya, geng Genjik yang di rumah tetap jaga kesehatan ya. Teman-teman sekalian yang mulai menyaksikan video ini jangan lupa di subscribe, ini di atas ini ya ada Gabul Studio. Jangan lupa di subscribe, di like dan di komen ya. Thank you coy.